Tuzan caan ah Pathian bia in thazaang kan lak ṭi ding ah hin kan sawm duhmi hna cu Korin cakuat kuat khatnak a ngan 15 a hme 54 in 58 tiang a si lai. Korin cakuat kuat khatnak a ngan 15 a hme 54 in 58 tiang hi a si lai. Tlangtar ah ka van bunhmi cu thlamual pinlei ah thlamual pinlei ruahchannak ti a si lai. Thlamual pinlei ruahchannak. Pathian bia nih a kan ṭialpiak ning cu hitihin a si. Cun a rawk khomi nih a rawk kho lomi ai hruk i a thi khomi nih thih khawhnak thih khawh lonak ai hruk tikah cun Cathiang nih thihnak cu hrawh a si cang, teinak cu a tling cang a timi kha a tling lai. Thihnak na teinak cu khuazei ah dah a um? Thihnak mi fahnak na pek khawhnak hmual cu khuazei ah dah a um? Thihnak nih fahnak pek khawhnak hmual a ngeihmi cu sualnak in aa lakmi a si i sualnak nih a ṭhawnnak cu nawlbia in ai lakmi a si. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin teinak a kan petu Pathian cu thangṭhat si ko seh. Amen. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin teinak a kan petu Pathian cu thangṭhat si ko seh. Tanglei a van peh ṭhanmi cu 58 nak ah cucaah ka u le ka nau hna fek tein dir u law zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh. Bawipa rian teimak tein nan ṭuannak ah cun i manh lo ngai in um zungzal ko u. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak a si bal lo ti kha nan hngalh. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak a si bal lo ti kha nan hngalh. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak a si bal lo ti kha kan hngalh. Tuni caan ah hin nulepa u le nau hna hal kan duhmi hna cu thawngṭha timi hi zeidah a si? Thawngṭha the gospel gospel timi hi zeidah a si hnga? College ka rak kai lio ahcun Bible siang rak kai lio ah hin kan professor pa nih kha what is the gospel timi kha Mirang biafang pasarih in ṭial hnik u tiah a kan ti. Mirang biafang pasarih bak lawng hmang in ṭial dingah a kan fial. Paragraph pi ca ca pi van ṭial le saupi van ṭial ah khan cun kan khen khawh ko hnga natein tawi fiang tein van ṭial hnik u. Pathian rian ṭuan ding mi na si le tawi fiang tein nan theih hau tiah a kan ṭial ta le kan har tuk ho man i ṭial ding mi kan nan rak lo khat zei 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 kong deuh khi dah kan van ṭial hnga tiah khin kan van buai le tu caan ah hin tu tuni caan ah hin catlang pakhat te ah hin Pathian thawngṭha cu mah hi a si tiah ṭial ve u si law zeitin na ṭial hnga? Van ruat cio ve u. What is the gospel? Thawngṭha timi zeidah a si? Zan caan ah mah thawngṭha kong cu kan ruah dingmi cu a si i A cheukhat nih cun oh thawngṭha timi cu nan van ruah cio ve ko la ti ka ruah. Thawngṭha Jesuh Khrih thawngṭha timi zeidah a si tiah a va ruatmi nih cun cheukhat nih cun oh Bawi Jesuh Khrih kha vawlei cungah misual hna khamh awkah a ra tiah kan ti kho men. Mah kha thawngṭha a tling rih lo. Pakhat a cheu nih khan okay Bawi Jesuh Khrih kha vawlei cungah misual hna khamh dingah a ra i misual hna aiawh ah a thi tiah khan a chimmi zong kan um men hnga. Mah zong kha thawngṭha a tling a si rih lo. Thawngṭha tling deuh ding van si ding si ahcun saupi kan ṭial khawhmi cungah tawite van chim ding si ahcun Jesuh Khrih kha vawlei cungah a ra i misual hna caah a thi i an phum i an i thumnak ah khan a tho ṭhan timi kha mah kha thawngṭha tling taktak cu a si. Jesuh Khrih a ratnak kha mah lawng kha si rih lo. Jesuh Khrih a thihnak lawng kha thawngṭha tling si rih lo. A tho ṭhan i thihnak vialte, nawlngeihnak vialte amah cungah khin dih a si i amah a zumtu hna zungzal nunnak an ngei la, an co la, zeiruangah a tho ṭhanmi a si ruangah timi kha mah tiang kha kal ah lawng ah khan thawngṭha a si. Chim duhmi cu thawngṭha timi ah hin thihnak um hau i thawhṭhannak um hau. Jesuh Khrih vawlei cung lawng ra sehlaw, zeitluk tling in nung sehlaw, tho ṭhan hlah sehlaw, kan zumhnak pakpalawng si tiah Paul nih hika chungah hin a chimmi si. Nangmah keimah zong nih hin Jesuh Khrih a zummi kan si ve kan ti tikah hin kan thih tiang lawng le kan nun chung lawng le kan thih tiang lawng ah khan nangmah zong kha kan zoh ve ding a si lo i kan thawh ṭhan te dingmi kan thawh ṭhan i Jesuh Khrih hmai ah kan dir te dingmi tiang kha va zohmi kha thawngṭha tling in zoh kha Bawipa nih tuzan caan ah a kan duhpiakmi kan si. A tho ṭhanmi Bawi Jesuh Khrih a biatu kan si ruangah hin kan ruahchannak hi thla hmual pin lei ah um timi hi zan caan ah van chim ka van duhmi si. Zeiruangah mifim tampi an ra, uktu, hruaitu tampi an ra, an nung, an chim ve cio, an cawnpiak ve cio natein hohmanh thlankhuar chung a chuakmi an um rih lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng thlankhuar nih a phit kho lo i thlankhuar nih a hranh kho lo i a tho ṭhami Bawi timi cu pakhat lawng um i amah kong kha kan theihmi kha thawngṭha timi cu a si. A ra i kan caah a nung i kan nun khawh lomi a nung i Pa Pathian lungdaihnak dingah thi i amah cungah khan Pa Pathian thinhunnak vialte bunh si mah lawng kha si loin thihnak vialte kha a tei i a tho ṭhan kha mah kha kan caah thawngṭha si. Mah kha Paul nih hin zohhmanh u, Korin pawl nan hrut tuk ee, mihrut hna tiah a ti bak ko hna. Zohhmanh u, thawhṭhannak um hlah sehlaw zeidah kan zumhnak hi pakpalawng si ko la lo maw? Cu pinah cun a ti, amah tette khan keimah hmanh nih hin Bawi Jesuh Khrih ka rak ton cu teh, keimah hmanh nih a tho ṭhanmi Jesuh Khrih ka ton ruangah tihin ka nun venak hi a si. Mah lawng a si lo, zultu 500 lengpi nih hin Bawi Jesuh Khrih kha voikhat hmu ah an hmuh ci le tette an khaimi zong tampi um si. Jesuh Khrih cu ra lawng ra seh, thi selaw, tho ṭhan hlah selaw, zeidah mi cawnpiaknak ṭhalo, thawhṭhannak cu um dah lo, hi kan thi lai kan dih lai tiah cawnpiakmi pawl hi nan zumh peng hna, nan hrut lo maw tiah khan Paul nih khan ka hin Korin cakuat ah khan a ṭialmi kha si. Mithi nunnak thawhtertu Pathian kan nei. Mithi nunnak in thihnak in a tho ṭhanmi thihnak kan tepiaktu Pathian kan nei. A dang Pathian, a dang ho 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 mifim hna hmanh ho hmanh an tho bal lo. Sihmanhsehlaw Paul nih cu ruangah cun kan Pathian cu a thomi, a tho ṭhanmi Pathian a si ruangah hin atu ah kan umpimi Pathian si i kan ruahchannak hi thlamual ah a dih lo, thihnak ah hin kan ruahchannak a dih lo, thihnak ah hin kan nunnak a dih lo i kan nih ruahchannak kan nunnak cu thihnak pin ah hin kan ruahchannak hi um chih e ti ruangah khan Paul nih zeiti thihnak na miteinak cu khua zeidah um, thihnak mi fahnak na pek khawhnak na hmual cu khoika dah um? Oh, a tlerh bak in a tlerh, thihnak a ṭih lonak kha a langhter i thihnak nangmah cu zeihmanh kan rel lo tiah hin Paul nih hin a ti. Tuni caan ah hin Khrihfabu tampi zong ah a si ko, thihnak kong hi kan chim ngam tuk lo. Thawhṭhan ni Good Friday hrawng le Easter hrawng ah hin thihnak le thawhṭhannak kong kan chim tawn le a poi ngai. Tak tiah cun thihnak le thawhṭhannak kong hi oh mah hi dah kan ruahchannak si tiah in zarhchiar te hmanh i chim ding le i lawmh peng ding khi kan si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu tampi ah mah hi kan chim tukmi kan chim ngam mi si lo. Thihnak kong van ceih ah hin mi thinlung khi phundang an um le ngeih zong khi a har tawn le thihnak kong nih kan ngeih zong khi a kan chiatter le hmual a ngeihnak tete khi rak um ve rih. Natein Europe ah Black Death an ti le bubonic plague a rak um lio ah mi tampi tu coronavirus bantuk in te zawtfahnak rak tam tuk i ho paoh kha infection an rak ngah i zangkhat hnu zangkhat, nikhat hnu nikhat khika inn ah an van tap i oh an inn ah hin mithi de um hi an van ti, an van theih khat le inn ah an van tap, zan dang ah amah khan an van theih ai an tap ah mah hi kan thihnak um ti kha khan khan Europe lei ah thihnak tampi um lio ah hin pastor hna le cawnpiaktu hna an tuah cem zeidah si? How to die well, zeitindah thih ding kan i timh la timi tu kha an rak cawnpiak cemmi hna sale mah thawng khan minung tampi khamhnak zong an rak hmu, Pathian Pathian zong kha an rak thei, thih ding caah timhpiak an rak si. Tuchan ah hin thihnak kong tam tuk kan chim lo. Zeitindah kan rum la, zeitindah nun ṭhatnak kan neih la, zeitindah hika hin ṭha tein kan nun la, hi US chungah zeitindah si khawh ning kan nun la le kan si khawh chungin zeiti bantuk dah kan tuah la le kan ngandam la ti kong ah hin tam deuh ah hin kan chimmi um tawn le hi kong zong hi virus um ruangah hin ka chim duhmi si lo. Hi thawngṭha zong hi virus ruangah hin aw thihnak kong chim cang ning ka tinak a si lo, no. Zeiruang dah ka chim ti cun nikhat khat ah a thi te dingmi kan si ruangah a si. Nikhat ah cun a thi te dingmi kan si ruangah hin ka chim duhmi a si. Thihnak nih hin kan ngeih cu a kan chiatter bak ko. Nizan ti ni ah thawngpang ka theih i Boston ah ummi pastor pa pastor pa a fanu kum 17 Down syndrome a neimi a fanu te a thi. Coronavirus a ngah ruangah khan a thimi si. Immune system zong ṭhat lo tikah a thi i a nu le pa zong cu amah nih khan a chawnh ve hna tikah khan quarantine ah an um ve i quarantine ah an um ve tikah khan ruakvuitu zong kha hodah a vui hlah ti tiang hmanh kha thei loin an um le ka ngaihchia ngai mah thawngpang ka theih tikah. Keimah ka Facebook Van Lian Ceu timi Facebook page zongah khan GoFundMe te an tuahmi um le mah zongah khan tangka lei in bawmh nan duh si ahcun bawmh khawh a ngah. Mah thawngpang ka theih tikah khan pastor an chungkhar ca zongah thla thla ka campiak ve keimah zong nih ka si khawh tawk tein ka van bawmh kai zuam ve mi hna an si. Kum 17 te zawtfahnak in a nung i hi atu lio caan ah an thi i mah hmanh ahcun nu le pa quarantine ah um ve leng an chuak kho lo i ruak vuitu hmanh neih lo hi kan van ruah tak ah thihnak aw na rak mak tuk ee fahnak minung zeitluk ah tin la kan pek khawh ning si tiah hin ngaihchiat in cap ding lawng te kan si. Ka theih balmi zong a si lo sihmanhsehlaw ka van theih ka tein keimah hmanh nih ka mitthli luang i kan nu hmanh ka ka ti ti thi cu a si kho lo e ti ah hin keimah hmanh nih ka ti. Khatlei hmanh ruah ṭhan tak ahcun te nu le pa u le nau hna hihi thi kong hi a rak mak tuk. Thihnak nih hin hmual a ngei hmual a ngei i Paul nih a chim duhmi cu hmual a ngei ti ah hin hmual a ngei timi sting ti an ti i thihnak nih hin mi cuk khawhnak le mi fahnak van pek khawhnak ti khi an nei. Rul cavai nih a van cuk hna bantukin a ṭheuh hna bantukin a hen in a henh khomi te khi si. Mah sting te khi a rak um i thi kong kan ceih tikah hin kan ngaihchia i kan um tawn. Ruakvuinak tete ka kal tawn ah hin khua tampi ah ka ruahter peng. Nanmah cio zong nan si ko la. Ruakvuinak te Laimi cu kan i daw hna i Laimi cu kan i daw tuk hna i Laimi sinak ah ṭhat cemmi pakhat cu ruakvuinak ah siseh a dangdang chiatni ah hin ṭhatni ah hin tampi kan i chuahpi hna i a nuam tuk hringhran, a ṭha tuk hringhran. Mah bantuk kan van chuah tawn ah hin ruakvuinak kan va phanh tawn ah hin theih kan duh cemmi zeidah si kan hal tawnmi a kum kum zah dah si zeitindah a thi timi kha kan i hal tawn. A cheu cu fahnak in maw zawtnak in an thi, a cheu cu ai hngilh bu tein zeihmanh thei lo tein a thi mi an um, a cheu cu upa a thi an um i a cheu cu ngakchia tein a thi mi an um i a cheu cu accident zong tong in a thi mi an um. Aw a chel caan ah cun ngakchia an si ṭung i accident in an thi ah hin kan ngaihchiatpi khon tu le kan zaangfak tuk tawn hna. Tuni ah hin thawngṭha ngai deuhmi hi nu le pa u le nau deuh nan si ko hna lai i kei nih ruakvuinak ka kal paoh i kai hal pengmi cu okay hiti hiti zong an van thi ko a hmaan ko ka ti. Natin ka ruahmi cu Khrihfa hna nih hin a biapi cemmi zeidah va si deuh hnga tiah ka ruahmi cu zei ruangah dah kan thih timi nakin zei muisam ken dah kan thih timi hi rak biapi deuh tuk. Zei ruangah dah kan thih timi nakin zei muisam keng Khrih muisam keng in kan thih maw? Khrih he kan naih bu tein Khrih kan theih bu tein kan thi maw? Zei muisam keng in dah kan thih timi hi rak biapi. Cu pinah cun zeitindah kan thih timi nakin zeitindah kan rak nun timi hi rak biapi deuh rih. Zeitindah kan thih timi nak zeitindah kan rak nun timi kha rak biapi deuh tuk rih. Paul nih cun hika Korin kuat chungah a ṭialmi cu aw thihnak cu kan hmanung bik ral a si e tiah a ti. Kan ral hmanung bik cu thihnak hi a si tiah Paul nih a ti i vawlei cungah mirum si zongah misifak si zongah mifim si zongah mi santlai lo si zongah misifak an si zongah minthang si zongah ho paoh i a hnu cemmi hmanung bik ral i kan ton te dingmi cu zeidah si thihnak hi a si ti. Hmanung bik ral cu thihnak an si. Nulepa u le nau hna, mah cu ruangah cun Paul nih hin a ti duhmi cu zeidah si ti siah cun zohhmanh u law a hmanung bik ral hi nan vawlei cungah nan tonmi ral tampi rak um ko la. Cangpuai kong ah nan rak buai men ko la, hi kong ah hi kong ah tiah ral nan rak buai men ko la, hi kong ah nan rak busy pi peng ko la, tangka kong ah kan tiah pawcawmnak kan tiah nan rak i buaipi peng ko la le mah vialte a dih hnu ah hin nan ral tak i a hmanung ra dingmi cu thihnak a si le kha kha a rak biapi tuk. Zeiruang ah ti si ahcun na sung ahcun sung i thi kha si ko. Natin kha thihnak kha a tei Jesuh Khrih a hngaltu na si ahcun kha thihnak kha a tei bakmi na si tiah ka Paul nih a kan timi si. Thil tampi a ngeimi va si hmanh law, a fim tukmi va si hmanh law, hnangam tuk in le ṭha tein vawlei cung a nungmi si kho hmanh law, Bawi Jesuh Khrih na theih lo si ahcun thihnak nih a teimi pa, a teimi nu na si. Natein thil zeihmanh ngeimi si hmanh hlah usih, fim tukmi zong va si hmanh hlah usih, accident zong va tong ko hmanh usih, cancer zong va nei ko hmanh usih law, Jesuh Khrih ka theimi, Jesuh Khrih a neimi kan si ahcun Bible ca nih a kan timi cu thihnak nih a tei khawh lomi nan si e tiah a kan timi si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. A mak tuk he, a mak tuk he. Bawipa nih a kan ti duhmi cu zakhei tluk in zei vawlei rak nei hmanh law vawlei pumpluk i co hmanh law keimah na ka nei lo ahcun thihnak nih an tei. Na pum kha thihnak nih a tei pinah khan na thlarau kha keimah nih hin zungzal in alhmi hell chungah kan peih rih lai i keimah tu rak ka ṭih deuh ca tiah Bawipa nih a ti. Sihmanhsehlaw khattelei ah cun zeitluk in harnak in nei hmanh usih law, zeitluk in accident zong va tong hmanh usih law, zeitluk in fahnak vawlei cung nih a chim khawh lomi fahnak tiang va tong hmanh ko usih law, Bawi Jesuh Khrih a neimi kan si si ahcun thihnak nih a teimi kan si lo timi kha Cathiang nih a kan chimhmi an si. Bawipa mi thangṭhatnak um ko seh. Kan hmanung bik ral cu teipiak kan si cang. Kha hmanung bik ral teipiakmi timi kha theihmi tu khan atu hi a nung cuahmah mi kan si i kha thihnak hmanung bik ral teipiakmi kan si cang tikah khan mah kong ah khan kan poi ding si ti lo tiah Paul nih a kan ti duhmi si. Mah kong ah khan va ṭih len kha hau ti lo. Kha kong ah khan va buaipi len kong ah khan buaipi lo. Natein zeidah si ti si hmanung bik ral teipiak kan si cang tikah khan kha a pin lei i thlamual pin lei i ca tiang ah khan kan nun kha hau ve tiah Paul nih a kan chim duhmi si. Kha hmanung bik ra kha teipiak kan si cang tikah khan hi vawlei ca lawng nan nung la lo hi zungzal a hmunmi thil caah nan nun hau tiah Paul nih a kan ti. Hmasa cem ah point pakhatnak ah keimah nih ka van chim hlan ah te ah hin thihnak cu Bawi Jesuh Khrih nih a kan teipiaknak kong ka van chim lai i mah hlan tiah thla ka van cam ta lai. Bawipa kan Pathian thihnak nih cun hi vawlei cung kan um chung ti ah hin fahnak hi a kan pek i ngaihchiatnak hi a kan pek i Bawipa thahnak in Bawipa kan khat tawn. Aw maw Bawipa tuni caan zongah hin thazaang thar rak kan pe ko law na fale hna ai timi hna nih Bawipa thihnak na tei cianak kha ai hrawmmi thawhṭhannak i Bawipa ai hrawmmi na fate hna nih hin aw nunnak thar Bawipa ṭhawnnak thar thazaang kan nei i thihnak kan ṭih lo i nangmah duhmi ca tu ah nun i zungzal ca a ṭhahnemmi thil pawl tuah in kan mit kan chiah i kan thinlung kan bunh khawh nakhnga Thiang Thlarau tuzaan caan ah rak kan bawm ko. Nangmah kan in herh tuk hi vawlei cungah cun ruahchannak zeihmanh kan nei lo. Bawipa nangmah lawnglawng kan in neihmi na si. O rak kan zaangfah hram ko. Na salpa ka hmurka ka thinlung ka ruahnak vialte rak hmang ko law thihnak a tho ṭhami Jesuh Khrih nangmah kha cawisannak hmun siseh law nangmah kan in zohnak caan si hram ko seh. Hi vialte dihlak hi Jesuh Khrih min lawng bochan thla ka cam Bawipa ka Pathian. Amen. Amen. Paul nih a van rai a van chim duhmi cu zohhmanh u law a hme 56 ah cun thihnak nih fahnak pek khawhnak hmual cu khoika dah ai lak ti si ahcun sualnak in ai lak ee ti. Sualnak nih khan khoika dah a ṭhawnnak cu a vai lak ve ti si ahcun nawlbia in ai lak ee tiah kan ti. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin teinak a kan petu Pathian cu thangṭhat si ko seh. Bawipa min thangṭhatnak si ko seh. Oh, Bawipa kai lawm tuk hringhran. Thihnak nih fahnak mi a pek khawhnak cu khoika dah ai lak? Sualnak ai lak. Sualnak nih a ṭhawnnak khoika dah ai lak? Nawlbia in ai lak ee ti. Oh, Bawipa a ṭha tuk ee. Bawipa a ṭha tuk ee. Zohhmanh u law, kha pathum kha Bawipa nih a tei an hau. Kha pathum kha Bawi Jesuh Khrih vawlei a rat tikah hin a tlinh dih hau le a tei dih an hau. Pakhatnak ah nawlbia van zoh usih. Bawipa nih zeidah ti nawlbia nawlbia vialte hrawh awk ah ka ra lo, tlinter awk ah ka ra ee ti. Matthai ngan panga hlei sari ahcun nawlbia hrawh awk ah ka ra lo, keimah nih ka tlinter ee ti. Keimah hrim hi a dingmi a hmaanmi in ka nung la le kha Bawipa nih an pekmi hna nawlbia pakhat te hmanh nan tlinh khawh lomi kha keimah nih ka tlinter lai ee ti le nawlbia vialte kha Bawipa nih a tlinter dih. Tikah nawlbia nih ṭhawnnak a ngei ti lo Bawi Jesuh cungah. Khatlei cun sualnak, sualnak man zoh usih law, sualnak vialte pakhat hmanh nei loin Jesuh Khrih a nung i sualnak zong kha amah cungah ṭhawnnak a nei ti lo, sualnak zong kha amah cungah nawlngeihnak a nei lo. Zeiruangah Jesuh Khrih nih sual pakhat hmanh a tuah lo ruang khan si. Peter cakuat a ngan hlei Peter cakuat kuat khatnak a ngan hlei kua 20 ahcun Nanmah luatnak men cu a sungmi thi dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa thi bantuk Khrih thi kha a si ee ti. Pakhat hmanh a sual lomi, a palh lomi minung kha kanmah a sualmi minung caah khan thlen a si. Cawk kan si. Pakhatnak ah nawlbia Bawi Jesuh nih a tlin dih. Sualnak pakhat hmanh a ngei lo. Cu ruangah cun amah he a ṭha bikmi dohtlak lonak a neih lomi tuufa bantukin kanmah ca an si he ti. Mah pinah cun a pathumnak ah zeidah si? Jesuh nih thihnak a tei. Zeidah a tei? Thihnak in a tho ṭhan. Thih a si, anih cu thah a si. Thah a si i thah a si i a nithumnak ah a tho ṭhan i thangkhuar nih a phit kho lo. Rom ralkap hna zong nih an that kho tak lo. Amah nunnak te siang tein a pek i a tho ṭhanmi Pathian cu kanmah kan Pathian a si. Amah nunnak cu atu ah ai hrawmmi kan si i Atu amah hi kan lu cu a si cang. Adam kha kan lu si ti lo. Adam ah kan i hrawm ti lo i atu cu mipa pakhat chungin thihnak rak ra, thihnak rak phan sihmanhsehlaw mipa pakhat a dingmi, a hmaanmi, a thiangmi Jesuh Khrih amah kha kan zumhnak thawng khan amah tu kha kan lu a si cang i amah nunnak tu kha kanmah kan i hrawm cang ti kha Bible ca nih a kan chimpiakmi si. Bawipa min thangṭhat ah um ko seh. Nawl nawlbia vialte a tlinter dih. Sualnak pakhat hmanh a ngei lo. Thihnak in le a tho ṭhan. Hi pathum hna nih a cungah hin nawlngeihnak zeihmanh an nei lo ruangah khan thihnak vialte kha Bawipa nih a hrawh dih cikcek i thawhṭhannak timi cu hika in kan hmuh khawhmi si. Hi thawngṭha hi u le nau nu le pa hna, hi thawngṭha hi thawhṭhan ni lawngah chim ding si lo, Good Friday lawngah hin a ṭhami si lo. Mah hrim hi Khrihfa kan zumhnak a hram ai bunhnak cu si i ai thawknak hrim cu si. Christmas caan lawng khi i lawmh dingah Bawipa nih a kan ti duh piakmi si lo. No. Good Friday, kon rai Easter. Bible ca chungah hin kan hmuh tawnmi cu Pathian thinhunnak vialte Jesuh Khrih nih ai lak dih ti hi kan hmuhmi si. Pakhat te van fiang si tiah ka chim duhmi cu tin si. Van ruat hmanh u law Bawipa nih a thinhunnak vialte nawlbia kan tlin lo kan tlinter lo ruangah le nawlbia kan bual ruangah le sual kan tuah ruangah Bawipa nih kan cungah thinhunmi vialte kha tiva bantukin rilipi bantukin kan sinah van ra thluahmah seh law kha Pathian thinhunnak nih kanmah vialte kha annihilate tuah dingmi tlau dih tak in hlonh dih cikcek i thah dingmi kha va si seh law Bawipa thinhunnak vialte a van rat lio ah khan ti bangin a van rat lio ah khan ka hmai ka bak ah khan kua pakhat a van ong i kha kua nih khan kha kua nih khan kha i ti Bawipa thinhunnak vialte ti vialte kha a dawp dih i dor khat hmanh tang loin a dawp dih. Mah in khan tahchunh khawh a si. The wrath of God, Bawipa thinhunnak vialte kha Jesuh cungah khenh dih le bunh dih a si i Jesuh nih khan Bawipa thinhunnak Pathian thinhunnak vialte kha amah cungah ai khenh dih ai lak dih dor khat te hmanh tang loin amah nih khan ai kalpi dih. Bawipa min thangṭhat ah um ko seh. Nangmah le keimah hi Bawipa nih a kan hmuh tikah hin Bawi Jesuh Khrih bantuk a kan hmuh ah thiamcoter timi hi a sawsawh a si lo. Kan kan hnulei zam kan nau le te zong nih an chim cangmi si. Thiamcoter timi hi Bawi Jesuh Khrih nih nawlbia a tlinter. Bawipa Jesuh Khrih nawlbia vialte a tlinter bantuk khan nangmah le keimah zong Bawipa nih a kan hmuh tikah hin nawlbia a tlinhmi minung ah a kan hmuh ve. Bawi Jesuh Khrih nih sualnak pakhat hmanh a ngei lo. Cu ruang khan Bawi Jesuh Khrih a zummi hna le amah chungah a ummi hna caah cun Bawipa nih a kan zoh tikah hin sualnak ngei lo bantukin a kan zoh. Bawi Jesuh Khrih cu thihnak in a tho ṭhan le kannih zong kha thawhter ṭhan kan si i hrin ṭhan kan si i a nungmi a hmaanmi a nungmi thlarau kan chungah a nung ve cang. Bawi mi thangṭhatnak um ko seh. Aw kanmah kan sinak cu a si lo e natein Bawipa nih a kan hmuhnak kha a si i kanmah zong kha zeidah a si ti ahcun Bawipa Jesuh Khrih khamhnak a co takmi hna nih cun aw cuti maw khamh kan si cuti maw dawt kan si ti an theih ve tikah khan Bawipa Jesuh Khrih caah nun an duh ve i aw thianghlim nun kha an penh ve i thianghlim nun sinah an kal ve. Mah kha thlarau rianṭuannak taktak cu a si. Bawipa nih a kan hmuh ning le kanmah kan sining ai dan tuk sual si ahcun aw Bawipa a si kho lo hi teh na kan hmuh ning bantuk tein nun zong kai zuam ve la tiah khan Bawipa duhnak le ṭihzahnak le dawtnak te hin khan amah nun kha a duh i amah muisam keng tlum ah kha duhmi kha Khrihfa nun timi cu a si. Zeiruangah aw tluk cu maw Bawipa nih a ka dawt i fapa neih chun te a ka pek i aw atu ah hin a ka zoh ah hin ka sualnak hi aw nitlak lei le na hlat lei nitlak lei le na chuah lei bantuk a hlat bantuk a ka ṭhial piak hi te a ka philh piak hi te a fapa Jesuh Khrih thawng in tiah khan ai lawm tuk i a nungmi kha Khrihfa Jesuh Khrih a zultu timi cu kan simi kha si. Tuni caan ah a poi ngai a poi ngai tiah ka ruahmi cu dengmang Khrihfa kan tam ngai. Dengmang, dengmang timi biafang te nih hin thil vialte a danter. Oh, kan ngakchia lio kan hal tawnmi cu cangpui ong dengmang maw na duh, sungh dengmang na duh tiah a kan hal tawn. Kan nih kan thei lo le oh cangpui ong dengmang ka duh, ong timi biafang kan duh ruang khan ong dengmang ka duh kan ti le sungh rak si cu. Cu thiamthiam cu oh kei cu ka rum dengmang ka ti ahcun na rum lo na sifak tinak khi si ko. Kei cu nupi ka nei ka nei dengmang ma ti zongah khan single kan si rih ko nupi na nei rih lo tinak khi si ko nungak ka deng ka nei dengmang ti ahcun na nei rih lo khi si ko. Dengmang dengmang timi nih biafang te khi tampi a thleidanter. Tucaan zong han dengmang Khrihfa kan tam ngai. Chera chukhat kan pe biakinn chungah kan phan choir kan cin choir ah kan phan ve. Natein Khrih chungah kan um dengmang khi si. Pathian ka hngalh dengmang tu khi rak si. Bible ca chungah hin na kik ah kik lum ah lum. Bawipa Jesuh Khrih a theimi a theimi an si i a hngal lomi cu hngal lomi an si ko. Dengmang timi hi kan rak tam tuk tawn hi a thei dengmang ah khin kan um tawn. Biakinn ah phanh a ṭha ko, Bible ca rel ṭha ko, cheuhra cheukhat pek a ṭha ko, sihmanhsehlaw dengmang hrin ṭhan taknak nei lo i Pathian hngalh tak lo i a dengmang i a nungmi tampi kan um. Khattelei ahcun kha bantuk lei dengmang Khrihfa a si dengmang kan um bantuk in khattelei a poi ngaimi cu Khrihfa a si lo dengmang khi kan um ve. Khrihfa tiah le ai ti ve ṭung i ka zum ve ko tiah ai ti ṭung i Pathian duhning pakhat hmanh nung lo i Satan fa va si dengmang mi khi tampi kan um ve. Satan nih cun chandeih bantukin seh awkah le a seh awkah an bawh hna le tiah kan ti bantukin Peter cakuat chungah a seh chandeih nih a seh dengmang mi hna le a lak dengmang mi bantuk hin kan um mi zong khi kan um tawn ve na a poi tuk. Khatlei ah cun Khrihfa si dengmang, khatlei ah cun Khrihfa si lo dengmang. U le nau, nu le pa hna, tu bantukin nun ding kan si lo, cu bantuk cun si ding kan si lo. Bawipa kan theih ahcun theih bak, Bawipa kan dawt ahcun dawt bak. Bawipa zei kan thinlung kan zeizong vialte kan pek la kan ti ka thinlung dihlak dengmang pek kha si lo. Kan thinlung, kan thlarau, kan nunnak zeizong vialte pek tu kha a si. Mah tu kha Khrihfa nun zei ruangah ti si ahcun a sunglawi tukmi Pathian cu pakhat lawng um ruangah aw thihnak in kal dingmi hna, Pathian thinhunnak kan cungah a ra dingmi hna vialte a kan khamhtu Pathian pakhat lawng um ruangah khan amah caah kan nung dengmang la ti kha si lo. Amah caah ka nun zeizong vialte ka pek la timi kha Khrihfa hna nunnak cu a si. Chiah caan ah cu him tuk dengmang Khrihfa hna le him tuk dengmang Khrihfa salo dengmang timi nih hin ruak vui caan zongah hin pastor pastor hna zong hi laklawh in a chiahter chiah tawn hna rua tiah ka ruah. Ruak vui caan ah kan van phanh tawn tikah hin hohmanh khi ka sawhhnawh chemi si lo. Nain ruak vui caan kan van phanh tikah hin an nunnak le kan theih pah tungmi an si. A khat ahcun oh ani cu khamh co le co lo cu na thei lo tiah cun kan chim men ko nga natein thlarau mi hna cu thlarau theipar um. Thlarau theipar cu an nunnak ah an innchungkhar ah an Khrihfabu ah hmuh khawh colh a si, hmuh khawh a si i mah tel cun chim khawh cu si ve si. Salo ai a thi ko i kanmah nih zeihmanh thlaknak nawl kan nei lo ti si lo. Natein van ruah kha hau peng ve cu mah zong hi. Tikah pastor hna nih hmai le van dir ṭung. Aw anih kha vancung ah a kai cang lai i a pa sinah ai din cang ko. A nun lio ah khan nai hrawng hrim kha cu biakinn zong rak phan le ti hrawng te ah khin chim kan hau tawn. Chungkhar na an lungrawk sual le an thinphang sual le tiah khin hnemhnak tu ah khin aw anih cu vancung ah Pathian sinah a phan cang ko tiah khin kan theih lomi pi zong kha kan chim hau. Theih lo vek ah khan cu chim lo zong um ding khi kan si tawn ko natein chim a hau ruangah khan pastor hna zong laklawh ngai an um. Ka pa he mah cu bia kan i ruah le a cum duk bang hai khoika dah an kal la timi fiang tein kan theih ve lomi anmah zong nih Jesuh Khrih ka zumh bak e aw Jesuh Khrih bak he ka nunnak in ka nung ve mi ka si tiah an chimmi kan hngalh lo si ah khan cun an thih tikah hin aw anih cu a pa sinah a kal cang ko e ti tu ah hin chim u silaw ṭha hnga maw tiah ka pa nih a cian ka pek. Chim duhmi cu a pa sinah a kal cang ti si ah khan cu a pa hi Satan si si ahcun hell ah a kal tinak kha si ko hnga. A pa hi Pathian si si ahcun Pathian sinah a kal ti khi a si ko hnga. Unau nu le pa hna, dengmang in Khrih theih khawh ngah lo. Thi dengmang bantuk in um kha si lo i nun dengmang bantuk um zong kha si lo. Bawipa chungah nun kha si. Bawipa thihnak ah i phum si i amah in thawhṭhan khan thawhṭhan ti kha si. Thawhṭhan i thawhṭhan ti kha si. Oh, u le nau, nu le pa hna, Jesuh Khrih nawlbia tling tein a zulh bantuk in Jesuh Khrih a hngaltu hna nih, a dawtu hna nih cun a nawlbia zulh bantuk te khan an duh ve i an rawl thaw bik cu Bawipa duhnak tuah kha a si ve cang. An rawl thaw bik cu Bawipa duhnak tuah kha a si ve cang. Kalei ah hin mu Jesuh a rak kir ṭhan te tikah hin bia kan ceih te la. Jesuh cu atu lio ah sual ngaithiamtu a si bantukin a ra ṭhan tikah cun sual biaceihtu a si te lai. Jesuh atu ah hin kan hmuh ah hin velngeihnak caan ah kan um lio si tikah hin sual ngaithiamtu a si bantukin mah tik ni caan a dongh i Jesuh Khrih a rat ṭhan tikah cun sual biaceihtu a si te lai. Jesuh Khrih Jerusalem khua a kal ah khan oh, peace tiah daihnak hen la te a ci a kal bantuk a kal a kalmi siangpahrang a si ko na te a rat ṭhan tikah cun rangrang pi ai cit lai i ram vialte kha biaceihtu a rak ra ṭhan. ṭhan te lai. Jesuh Khrih vailamtah cung an tah lio ah khan aw hling luchin ai chimmi siangpahrang bawi a si bantuk khan a rat ṭhan tikah cun sunparnak luchin sui luchin ai hruk dingmi siangpahrang a ra ṭhan te lai le mah tik ni ah kan ti te dingmi cu zohhmanh Mah lio caan ah khan ka velngeihnak vialte ka dawtnak vialte na ca kan bungh dih i kan pek i mah lio ah bawi tiah la kau lo i atu ni ah cun aunak nawl na ngei ti lo i tuni caan ah cun mah kha chirnak nawl na nei ti lo i na duh le duh lo zongah bawi tiah la kau la la kau hnu pin ah hin hell chungah zungzal alnak hmun ah hin kan chiah la kan thlak la tiah an Bawipa nih a kan ti te lai. Vailamtah cungah an tah pengmi, lingluchin ai chim pengmi, la note ai cit pengmi siangpahrang bantukin kan ruah ding si lo. No, anih cu hi le rangrang pi ai cit lai i sui luchin ai chin i sunpar liangngannak vialte, thangṭhatnak vialte a kut cungah chiah si i nawlngeihnak vialte a kut cungah chiah cangmi bawi a si zong timi kha kan theih le kan hngalh hau. A tho ṭhanmi, thihnak a teimi, thihnak nih a hranh khawh lomi, thihnak nih a khum khawh lomi, thlan kutka nih zeihmanh nih hin an khar khumh khawh lomi siangpahrang zong a si timi te a ra ṭhan te lai timi zong hi kan theih bak kha hau. Thawhṭhannak nun a neimi hna cu an lawm tuk Bawipa cungah an lawm tuk i an lawm tuk i an nawl ngaih i amah caah nun pek kha an siang tuk ve. Mah kha Khrihfa nun timi cu a si. Pahnihnak ah thawhṭhannak nun a ngeimi hna nunnak ah Paul nih a van peh ṭhanmi cu zeidah a si? 58 ah cun Jesuh Khrih kha khan a tho ṭhan i thihnak nih hmual zeihmanh a ngeih lo ruangah khan cucaah therefore my brothers and sisters ka u le ka nau hna fek tein dir u law zeihmanh nih in ṭhial kho hna hlah seh. Zeihmanh in ṭhial kho hlah seh. Vawlei cu ai hnin ko lai. Vawlei cu harnak tampi um ko lai. Vawlei cu fahnak zong tampi an pek men ko hnga Sihmanhsehlaw kha vialte nih in ṭhial hna seh. Nan dirnak ah khan fek tein dir ko law. Nan dirnak ground, nan dirnak lung kha Jesuh Khrih si ko seh law zeihmanh in ṭhial hna hlah seh. Pathian rian teima tein nan ṭuannak ah khan i manh lo ngai in um zungzal ko. Bible ca hin i manh lo in um zungzal ko ang timi te hi Pathian rian ṭuan teimanak teimaknak ah khan si. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak a si bal lo i ti kha nan hngalh. A lak a si bal lo. Kan nunnak hi thlamual kan phanh kan phanh tikah thlamual kan phanh tikah hin dong selaw dih selaw Pathian ca kan tuahmi vialte hi a lak a si dih hnga. Natein thawhṭhannak a um ruangah hin thlamual pinlei an ruahchannak um ruangah hin kan Pathian ca kan pekmi kan ṭuanmi vialte hi a lak pakhat hmanh a si lo ee ti kha ka hin Paul nih a kan chimhmi si. Zumtu hna kan tuanbia cu zumtu hna kan tuanbia cu vawlei cung kan kaltak ah a dong lo. Vawlei cung kan kaltak menmen ah a dong lo. Kan tuanbia cu zungzal ca a si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Kan tuanbia cu vawlei cung tiah thlamual tiah aw anih cu mai mai si tiah an ṭialmi ah khan kan tuanbia cu a dong lo. Kan tuanbia cu van tiang a phan i Bawipa tiang sinah a phan i Bawipa hmai ah kan phan lai i zungzal kan nun rih la. Kan thih hi kan nunnak ai thok taktak lawng khi si rih. Thihnak hi mithi topi nak tampi ka kal ve le ka chim tawnmi le keimah ka thih tik zong ah chim ve hna ti ka duhmi thihnak hi Bawipa nih laksawng a kan pekmi pakhat si ve. Mah cu ruangah hin ningcang lo i mah le mah i thah khi a ṭha ka tinak khi si lo. Aw Bawipa nih a duh lo tukmi si. Mah kha cu tuah ding bak kan si lo. Natein Pathian caah a nung ve ṭung i Pathian caah a nung ve Pathian caah hin zei si khawh tawk ai pemi hna caah cun thihnak hi kan caah laksawng Bawipa nih a kan chiahpiakmi si ve ko. Zeiruangah amah hmai ah kan phan lai i kan mitthli vialte a kan hnawhpiak lai i kan fahnak vialte a hlo dih lai i kan harnak vialte Bawipa nih a kan phenh dih lai i mah tikah kan phanh tikah Bawipa nih ka sal ṭha ka salnu ka salpa ṭha ka salpa nu tiah hin Bawipa nih a kan ti te lai. Bawi Jesuh Khrih a rat tikah hin amah nih hin te zungzal nunnak pek ding ah khan a ra timi te hi van fian than dah ka duh. Vawlei cung ca te ah hin a ra lo i zungzal caan a ra. Zohhmanh law Jerusalem khua Bawipa Jesuh Khrih a rak luh lio ah khan mi tampi nih Hosanna Hosanna an ti tikah khan siangpahrang ṭuan sehlaw Rom rak kan tei piak sehlaw hi vawlei cu rak kan uk sehlaw khuaruahhar in rak kan bawm seh tiah hin an rak ruah le Bawi Jesuh Khrih nih an siangpahrang si a rak duh lo. Anih nih a fiang lomi cu oh a thi lai i a tho ṭhan a peng a pennak cu vawlei ta si lo i zungzal ca a si i timi kha an fian lo ruangah khan anmah lehlam tu nih khan that u law vailamtah tah ko tiah an rak chim ṭhan. Cu pinah cun voikhat cu Bawi Jesuh Khrih Johan a ngan paruk ahcun Bawi Jesuh Khrih nih mi thong nga rawl a, rawl a pek hna. Rawl pek hna tikah an i lawm tuk. Moses nih van mana a pek hna bantuk rawl pek hna bantuk an i chingchiah tikah kan hi pa hi prophet si ve ko i Pathian nih a thlah ve mi si ko i mah ruangah cun zul u si law khoika kalnak poah panh u si tiah an kal i an va kawl i rili khat khan an va hmuh i an va hmuh tikah Bawi Jesuh Khrih nih cun ziah lak an zulh nan paw khim menmen caah hme keimah lak a zulh ko cu va kal u mai ka duhmi si lo tiah Bawipa na ti na oh Bawi Jesuh Khrih pastor si seh law cu member nei lo cem hi si men hnga. Thinlung a hngalh khawh le an duhmi theih tikah hin kha bantuk i laka zulh ding kha kan duh piak hna lo e. Nan taksa men caca hin keimah laka zulh ding le nifatin te cu changreu te va pek mi na hin kan duh piak hna lo. Keimah hi changreu cu ka si. Keimah hi zungzal nunnak cu ka si. Keimah tu hi ka keimah tu hi rak ka zum u law, keimah tu rak ka thei u law. Hi vawlei a rawk khomi thil caan nan rian tuan ti hlah u tiah Bawi Jesuh Khrih nih a ti hna. Nulepa u le nau hna, taksa nunnak ca menmen te ah Bawipa kan kawl si ahcun Bawi Jesuh Khrih hi kan tlolh bak. Taksa damnak menmen te ah Bawi Jesuh kan kawl si ahcun hi vawlei ca menmen te ah Bawipa kan kawl si ahcun Bawi Jesuh Khrih hi kan tlolh bak ti hi tuni ah van chim ṭhan ka duh. Zungzal caah ra i zungzal nunnak pek dingah ra i zungzal caah hin amah hi bawi siangpahrang si ding zong ah hin a ra ve mi si. Zungzal ca hin buaipi dingah zungzal ca hin khuaruah dingah zeirungah hi vawlei cu kan thi lai kan tho ṭhan lai. Bawipa hmai ah kan phan te lai. Zumtu hna i zumtu hna caah zungzal nunnak kong te hi Paul a chimmi te ka van uar tuk ee. Hika chungah hin Korin Korin kuat hnih chungah Paul nih a van peh ṭhan i a ngan pali a hme 16 in 18 ahcun tihin a ṭial. Hi ruangah hin pei kan lung a dong bal lonak a si cu. Kan mihring a sinak cu duhsah tein zor chin lengmang hmanh sehlaw kan thlarau sinak cu nikhat hnu nikhat in a thar chin lengmang. Cun harnak hmete caan tawite kan inmi nih hin hi harnak nakin a let tampi in a ngan deuhmi zungzal sunparnak a kan pek lai. Kannih nih kan i zohchihmi cu hmuh khawhmi thil si loin hmuh khawh lomi thil an si. Hmuh khawhmi thil cu caan tawite lawng a nguh, sihmanhsehlaw hmuh khawh lomi thil cu zungzal in a hmun a ti. Harnak hmete, caan tawite, mah kha le a let tampi in a ngan deuhmi zungzal sunparnak timi kha Paul nih cuai a van tah tikah Paul mi nih fahnak an pek, thong ah a tla, voi 30 le voi kua an tuk. Timbaw rawkmi chungah hin amah he ai tel peng. Bawipa thawngṭha a phuannak ah tuni caan kan harnak a hme tuk ka tinak si lo. Paul nih a chimmi si. Thong ka tlakmi vialte, ka harmi Pathian ca ka harmi vialte hi caan tawite kan nun chungah kum za khi dah ka va nun hnga hi caan tawite hi thil hmete pawl hi zungzal sunparnak a ra te dingmi Pathian sin laksawng ka hmuh te dingmi Pathian Jesuh Khrih hmaiton ka hmuh te dingmi zungzal nunnak Bawipa nih a ka pekmi hi thluachuah vialte hen ka tahchunh hna tikah hin cuai ka tah tikah hin hi thil hna hi an rit deuh ṭhiamṭhiam an tam deuh ṭhiamṭhiam tiah Paul nih a timi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zumtu hna timi cu hi vawlei ca te a buaimi kan si lo i zungzal ca tiang khan a buaimi kan si. Cuai kan tah tikah zeitluk thluachuah dah kei ka hmuh le ka innpa ka hmuh tiah khin kan buai lo kan buai ding a si lo i zeitluk dah Pathian thluachuah kan ca a tam i zungzal sunparnak zeidah kai khon ve la timi ah khan a buai deuh duhmi khi kan si. Tuchan ah hin nulepa u le nau hna pakhat te zong van ruah chih si ti ka duhmi cu thawngṭha deu timi hi thawngṭha deu timi hi tuni caan ah hin cun Jesuh Khrih hi Pathian a si lo timi cu thawngṭha a chim in um la ka zum lo. Hlan lio ah cun rak um thawngṭha deu Jesuh Khrih mah cu a rak tho ṭhan lo timi zong a chimmi sualmi zong an rak um. Jesuh Khrih a ra ṭhan lo timi zong thawngṭha deu timi zong a rak chimmi an um hna le kha pawl cu tuchan ah um la tiah ka zum lo. Natein khattale ah ka van ruahmi thawngṭha deu deuh a si hnga lo maw ti ka ruahmi cu i ka phan tawnmi zeidah a si ti si ahcun thawngṭha chimmi sia siamah hna nih vawleicung damnak kong an focus tukmi khi kei cu a poi ngai tiah ka ruah. Vawleicung ah zeidah kan dam la le kan taksa dam la le hi ca zeidah rawl kan ul la le hi tiin kan si la le mah kong lawng te ah mah le mah le mah le zeidah ka ngah la le zeidah ka dam la hi vawleicung kan nun ah kai nuamh la le zeidah ka dam deuh la ti kong lawng te ah khan buai deuh ding in cawnpiaktu sia siamah an poi ngai tiah ka ruah. Damnak kan herh lo ka tinak si lo. Dam duh hlah u tinak zong ka tinak si lo. Sihmanhsehlaw zungzal nunnak hi Paul nih siseh, Jesuh Khrih nih siseh, hi Bible ca nih a chimmi cu zohhmanh u. I buaipi tuk dingmi hi hi ka vawlei ca menmen an buaipi tuk hi a si ding si lo. Pathian sunparnak zungzal sunparnak nan phanh te dingmi caan nan buai hi caan tawite hi caan hi thil hmete caan nan va buaipi tuk i zungzal sunparnak zeidah nai buaipi? Cheuhra cheukhat te tlawmpal te kan van pek man ah Bawipa thluachuah tampi ngah kan duh. Bawipa ca ting kan i pek men ah hin zohhmanh aw Paul mithiang Paul hi Pathian ca cun ai pe cemmi a si i a thluachuah hmuhmi cu zeidah a si? Mi nih thahnak, harnak, innak, thongtlaknak si. Mah cu te cu kannih nih cun hi te hi te Bawipa ca kan i pe lai hi thluachuah nga va ngah usih tiah lei ah hin kan i ruah cu a si lo u le nau nu le pa nau Paul le kannih kan i dan tuk nak zeidah a si ti si ahcun anih a zohmi cu hi hi si loin vawlei hi si loin van khi a zoh i zungzal sunparnak ca khi a zoh i a tahchunh pengmi cu oh eternity hi zungzal sunparnak caan ka ruah si hi ka nun chan te i Bawipa ca ka nunmi le ka pekmi zeihmanh si lo nothing pakpalawng khi a si rih ko e tiah a ti pengmi si hnawmtam the khi a si ko e tiah an ti. Thawngṭha deu thawngṭha prosperity gospel an ti le Jesuh Khrih na zumh ahcun na rum la na dam la na ṭha la this is your best life now hi vawlei cung na nunmi te hi ṭha tein nun i zuam ko law timi cawnpiakmi pawl hi a hmaan lo ngaimi Bible caan ai keih lo takmi cawnpiaknak a si. Mah ti ka chim ruangah damnak ca dingah thla kan cam ding si lo ka ti lo. Mah cu ka chim ruangah Pathian caah thawhlawm kan pek lo ding sila ka tinak si lo. Cuti ka chim ruang vawlei cungah Bawipa thluachuah kan pe duh lo ka tinak si lo. Mah nai ka chim duhmi cu zungzal sunparnak ca tu a buai deuh dingmi tu hi kan rak si. Bawipa nih a pek duh cu a kan pek ko la. Amah thluachuah cu amah nawl si ko. Natein amah nawl ngeih i amah ca nun tu kha zungzal ca nun tu kha Bawipa nih a kan fialmi a si. Curuangah cun nulepa u le nau hna thawngṭha kan ngeih zongah zeibantuk thawngṭha dah kan ngeih timi zong hi i check ṭhan u sih. Facebook cungah a cuangmi paoh, YouTube cungah a phanmi a chuakmi paoh kha va ngeih ding kan si lo. Pathian bia han ai keih maw? Zungzal sunparnak kan zohter maw? Jesuh Khrih muisam a cuang maw? Jesuh Khrih hi mah in kan hmu kho maw? Mah kha kan i check ṭhan peng hau i Pathian bia ning te si ahcun zungzal sunparnak ca tiang ah hin nun a kan chimtu mah kha kan ngeih deuh ding le kan i thim deuh mi kha a si. Zungzal ka nung hna tiah ai fiangmi hna cu zungzal caah a ṭhahnemmi thil caah an nung. Ka chim ṭhan la, zungzal nunnak ka nei le zungzal ka nung la tiah ai fiangmi ai hngalmi hna cu zungzal caah a ṭhahnemmi hna thil ah khan an i buaipi le an i sehchihmi hna a si. Van an zoh, zungzal ca an zoh. Kan unu pakhat cancer a ngah. Cancer a ngah i cancer a ngah i stage 4 a si i nunnak ka zoh ah hin cancer a ngah hnu ah hin Bawipa ai bochan tuk chinchin, Bawipa a dawt chinchin, Bawipa a duh chinchin. A zawtnak kong a theih hnu ah Bawipa he a duh chinchin, Bawipa in caan hmang chinchin. Amah nunnak ka zoh i thazaang kai lak ngaimi cu aw ka timi keimah nunnak zongah kai challenge ngaimi zeidah a si? Bawipa nih hin kha option pahnih kan pek hna la. Bawipa nih option kan pahnih kan pek hna la. Pakhat cu zeidah a si dah ti si ahcun vawlei cungah na nung la, natein zawtfahnak zong na tlung lai i na nunnak hi a tlamtling men la lo. Na neihmi zong hi a tlawm te la, na sifak ngai men la. Natein keimah la ka hngalh la, keimah la ka theih la le keimah nih kan dawt ve la, kan duh ve la le keimah theihmi minung na si ve la tiah option pakhat rak kan pe seh law khatalei vial ah cu Bawipa nih mi nih hin an in theih tukmi minthangmi na si lai i mi nih hngalh tukmi marum ngaimi nun zong tlamtling ngaimi na si lai i mi nih an fuh pengmi an in upat ngaimi na si la sihmanhsehlaw keimah la ka thei dah lo i keimah zong nih kan thei ve dah lo tiah Bawipa nih option pahnih mah hi zei deuh dah na duh tiah hin rak kan thimter seh law nulepa u le nau hna minung tampi nih ka palh lo si ahcun 99% rate hrawng nih hin cun hi hi cu kan i thim men la ka zum lo. Na khat ni cu kan i thim te mi cu oh hi nun chung te cu ṭha tein nung ko ning law vawlei cungah nungmi me ka si cu tiah kan i thim men la ti hi ka ruahmi si. Khrihfa tampi hna zong mu hi deuh hi kan i thim peng e. Hika hin kan i thim bal lo. Nulepa u le nau hna Bawipa nih hin kan fahnak le kan harnak khi lak a duh si ahcun a lak khawh dih. Natein amah nih lak a duh lo men la. Natein nangmah le keimah nih hin hi harnak le fahnak chungin Jesuh Khrih zei muisam dah kan cuang la le Jesuh Khrih muisam rak ka cuanter ko, ka nunnak rak ka ramhter ko, ka nun ziaza Jesuh Khrih ziaza i lo chin thluahmah seh tiah Bawipa kan hal si ahcun a kan tuahpiak ko lai. Jesuh Khrih muisam cuan kha a biapi deuhmi rak si ko lo maw? Jesuh Khrih hngalh le theih le amah ca nun kha a biapi deuhmi a si ko. Mirang holh in pakhat te van chim ning law, to take away our sufferings and hardship, to take away our sufferings, God is able, but he may not be willing. To make us more, to make us more like Christ in the midst of our suffering, God is able and He is willing to do that. When we ask God to take away our sufferings, He's able, but He may not be willing. But we say, God, when we ask God and say, God, make me more like Christ even in the midst of this suffering and hardship, God is able and He is willing. Nulepa u le nau hna, Bawipa kan fuhnak hi amah kan dawt ruangah si ko seh. Vawlei chawva si ṭhatnak kan duh ruang kan si hlah seh law, Bawipa kan dawt taktak ruangah cu kan fuhmi nih cun zungzal ca a ṭhami deuh kha kan duh deuh le kan i buaipi deuh dingmi kha a si. Pakhat te ka van hmuhmi cu worship lasak zongah hin worship lasak zongah hin Laimi le Mirang le miphun dang te an i dannak te ka hmuh tawnmi ka hmuhmi te ka van chim ta la. Mirang sinah ka vai pumh tawn i Korea pawl sin ka vai pumh tawn i aw hla kan van sak i an kut bengh i hallelujah Bawipa an ṭha tuk i an tinak te hi khoika dah si tawn ti si ahcun Jesuh Khrih a thi i a thawhṭhannak kha kan si. Jesuh Khrih a thi a thawhṭhannak kha an sak poah ah hin aw kan ruahchannak hi vawlei si lo ti ti kha Bawipa nih ramai a pek ṭhan i an thinlung ah biatak tein rian ṭuan ṭhan i an lawm tuk le mah zawn ah cun thangcem in an sa le thihnak tho ṭhan amah bantuk kan tho ṭhan te la ti ah hin death and resurrection Jesuh Khrih a thi le thawh ṭhannak ah hin a thangpi an au i an lawmh cemnak si. Natein Laimi worship hla tampi ah a ṭha lo ka tinak si lo worship hla ṭha ṭha tampi kan nei i a satu thinlung tu ka zoh tawn ah hin kan pumsa damnak le vawlei thluachuah hmuhmi kan sinak kong ah hin kan i lawmh cemnak khi a si tawn. Kan amen kan hallelujah a ṭhat cemnak khi vawlei pumsa damnak le Pathian a kan umpinak kong te men ah khin a va si tawn le a hmaan ko a ṭha lo ka tinak a si bak lo. Natein kan i lawmh chinchin mi cu hi vawlei ca lawng ah si loin vawlei a kan teipiaktu, thihnak a kan teipiaktu Pathian amah kong le amah a thawhṭhannak le kanmah kan thawhṭhan te dingmi le amah hmai ah kan phanh te dingmi ni ah khan kan i lawm cemnak si hram ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh, thangṭhatnak vialte co dih ko seh. Aw zumtu hna thinlung taktak hi a hmunnak ning khoika dah si vawlei ah an si ding si lo. Vawlei thluachuah le taksa hi ka va damnak le thinlung va damnak a si ko a ṭha dih ko natein mah nak a ṭha chinchin mi a hmaan chinchin mi tiah ka ruahmi cu zeidah si Paul nih a kan cawnpiakmi cu yo nan ruahchannak kha Thlamualpinak hin va si seh law nan ruahchannak kha Bawipa umnak vancung ah khan si ko seh, zungzal caah khan si ko seh tiah kan ti. Tuni thawk in nu le pa u le nau hna hla kan sak tik zongah hin ruat ṭhan hmanh u. Khoika zawn ah dah Pathian ahodah a sinak kong ti kan van ruah tik zongah khin khoika khi dah kan i lawmh cemnak le thazaang kan i lak cemnak si. Kei hika Paul nih a kan chimmi le Bible ca vialte Jesuh Khrih nih thawhṭhannak ka si a ti zungzal nunnak kong a kan cawnpiakmi vialte ah hin kan i lawmh cemnak cu khoika dah si? Zungzal nunnak ah khin si. Zungzal nunnak ah khin si. Vawlei cung thluachuah cu Bawipa nih a kan pek la, a pek zong a pek khawh ko, a pek zong a pek te ko la. Natein Bawipa nih a thimi cu an rawk dih te ko la. A rawk dih ding lawng te an si dih. Sihmanhsehlaw a rawk lo dingmi cu keimah keimah nih kan pekmi hna zungzal nunnak hi si le mah khan kan ruahchannak zong kha kan chiah dingmi a si. C.S. Lewis Christian theologian ah cun amak taktakmi pa nih a ṭialmi cu aim at heaven and you get earth thrown in. Aim at earth and you get neither. Van hi nai timhmi si ahcun van zong seh vawlei zong seh na co ko lai. Sihmanhsehlaw vawlei hi nai timhmi le nai mah hi na goal taktak a si ahhin cun van zong na tlolh la, vawlei zong na tlolh lai e tiah a ti. Tuni caan ah hin nulepa u le nau hna, Bawipa Jesuh Khrih theihnak le hngalhnak ah hin ṭhang cuahmah mi si ko hna usih. A ṭhang cuahmah mi minung cu zeidah kan lawh la ti si ahcun ka ruahmi cu te kan thih ni hi kan thih ni bak ah hin Bawi Jesuh Khrih muisam kan ken cem ni khi a si te la. Zohhmanh kan ṭhan cuahmah tikah hin kan ṭhang kan ṭhang kan ṭhang tikah hin nikhat hnu nikhat Pathian vel ngeihnak le a dawtnak kan man fian le kan ṭhan cuahmah le amah ca kan i pek thluahmah tikah hin kan ṭhan cuahmah tikah hin hi ni an va thi sual usih law kan thihmi ni hi amah muisam kan ken cem ni sala amah sin kan phanh kan phanh ni khi amah muisam kan nun chung vialte kan phanh cem ni sala na ṭhang lomi nunnak kha cu a sala lo. Keimah pakhat cio hi kai revival a kan zohtu hna vialte keimah nunnak zong ka duh cemmi cu Jesuh Khrih sinah hin a ṭhangmi thlarau in a ṭhangmi Thiang Thlarau hawikomhnak a neimi kan si si ahcun aw a nuamh te dingmi ni cu kan thih lai ah hin kan thih ni ah hin zeiti va thihnak va tong ko hmanh u selaw mah kan thih ni ah khan Jesuh Khrih muisam kan ken cemmi si lai i zeitluk dah lunglawmhnak in kan khah hnga. Bawipa thangṭhatnak um ko seh. Nikum ah Bawipa ka rak duh deuh le ka rak tuk deuh le ka piangthar e mah ruang mah ruang khan si lo khan tuni ah hin zei muisam dah kan cuan timi kha biapi tuk. Donghnak lei ah van kal usih law Johan a ngan 11 a hme 35 Bible ca chung vialte ah a tawi bikmi Bible cang Jesus wept Jesuh a ṭap ti kha a si. Zeirang dah a ṭah? Lazaruh a thi. Lazaruh a thi i an phum cang. Hi la, hi hi hla zong ah kan phuah ngaimi a si i Jesuh a tlai bal lo tinak kong kha ti zong in kan sak tawn i a hmaan ngai ko. Natein khi Bible cacang i a point tak hi ka van chim ning si ahcun Jesuh a ṭap. A donghnak ah van chimmi cu keimah hi thawhṭhannak ka si ti kha a chim hnawhchanmi a si. Jesuh a ṭap. A khat van ruah ṭhanmi cu Jesuh zeiruang dah a ṭah a hau? Bawi Jesuh Khrih van i siter ve u mu. A ra le oh Lazarus a thi. Le kan hmuh cawmi zeidah si tiah a thimi thawng theih le Jesuh a ṭap le a kal le Lazarus kha a thawhter. Chim duhmi cu Lazarus minute pakhat maw minute minute pahnih maw pathum hnu ah hin Lazarus ka thawhter ṭhan la timi a hngalh ko ahcun Jesuh Khrih a tah ding a ruang bak lo. Natein Jesuh Khrih a ṭap. Zeidah kaan ka hmuh khawh Jesuh Khrih thinlung ka hmuh khawhmi si hnga tiah cun Jesuh Khrih vawlei cung a rah tikah hin a rat tikah hin aw hi thihnak nih hin zeitluk dah mi thinlung hi mi thinlung hi fahnak rak pek i hi thi hi sualnak ruangah hin thihnak rak phan i hi thihnak nih zeitluk dah mi thinlung hi fahnak a pek i aw a chungkhar vialte an ṭahmi vialte a hmuh tikah khan Jesuh Khrih a ṭap. Jesuh Khrih nih kan ṭahnak le kan fahnak kha a ruang kha a theihthiam i amah lila zong kha vailamtah cungah a hmai zarh hrawng ah cun te a thi ti lai timi kha ai theih i Jesuh Khrih kha a ṭap. A thawhter la ti cu a theih ko. Hi thihnak hi Bawipa nih a sermi chungah ai telmi si lo i sual duh ruangah sual rak phanh ruangah hi thihnak rak phanmi si tikah khan mah vialte kha Bawi Jesuh Khrih nih a hmuh ve tikah hin Jesuh Khrih a ṭap. A ṭapmi hna i an thinlung zong kha Bawi Jesuh Khrih nih a theihthiam piak hna, a hngalh piak hna. Jesuh nih a hngalh piak hna. Oh, Lazarus lawng thi te lai lo te, a thimi ka in atu thimi hi hi vialte zong an thi dih te lai i keimah lila zong vailamtah ah ka thi te lai i ruakvuinak ruakvuinak hi tampi um te rih lai timi kha a hngalh ruang Jesuh Khrih kha a ṭap. I khatalei ah cun Jesuh Khrih nih Lazarus a van thawh ṭhan, a van thawhter ṭhan i a langhter chihmi zeidah a si ti si ahcun Bawi Jesuh Khrih nih zohhmanh u, vawlei cungah nan ṭap rih ko la, fahnak cu um rih ko mi la, hmual ngei te ko la, sihmanhsehlaw keimah ka thawh ṭhannak ruangah hin hi thihnak nih hin hmual a ngei lai lo i thihnak nih fahnak pek khawhmi vialte zong hi an lo dih la timi kha a chim duhmi si. Bawi Jesuh Khrih nih thawhṭhannak kan pek te hnga la ti lo. Jesuh Khrih nih ti keimah hi nunnak le thawhṭhannak ka si e tiah ti. Bawi Jesuh Khrih nunnak changreu kan pe hnga la tinak si lo. Bawi Jesuh Khrih nih a chimmi keimah hi nunnak changreu ka si e ti. Bawi Jesuh Khrih kan neih ahcun kan herhmi zeizong vialte a ngeitu kan si. Bawi Jesuh Khrih chung kan um si ahcun kha vialte kha kanmah ta a si ve. Bawi Jesuh Khrih thihnak ruangah hin a ṭap. Minung hna nih kan kan chungkhar pawl kan ṭhen ruangah le kan pi kan pu kan nu kan pa kan nau kan u tete an thih ruangah hin kan ṭahmi Jesuh Khrih nih a theihthiam a hngalh. A kan theihthiam, a kan hngalh, kan ṭahnak kan mitthli zong amah zong ai hrawm ve. Khatlei ah thazaang pek a kan duh ve mi cu zeidah a si? Keimah hi thawhṭhannak ka si. A ka zummi paoh cu ka pa sinah hin a kal duhmi paoh cu keimah sin an ra lai le keimah nih khan kalpi hnga lai le keimah hi thawhṭhannak nunnak cu ka si ee tiah Jesuh Khrih nih a chimmi cu a si. Donghnak cem ah tette an khami pakhat te share ka van duh hna. Mirang a si i Camille Kate timi si i tete a khanmi pakhat te ka hin ka van chim ta hnga la. Atu hi ani hi Healing Hearts Ministry ah hin rian a ṭuan i mino hna ca bawmtu ah khan rian a ṭuan. Zeirong amah no lio ah khan a nun a rak har tuk, a nun rak har tuk. Tete khan mi chungah aw ka nu a thih lio ah ka nu kut te kai tlaih i a thih kha a rak har ngai e te. Lai tete khan mi chungah a van chim rihmi cu kha ka nu a thih mi nakin a har deuhmi thihnak pakhat ka hmuhmi kong kha ka van chim la ti i a chimmi cu kum khat a simi a fanu te a thihnak kong kha si. Kum khat a simi a fanu te kut chungah tlaih bu te cun a thi. A thi hmanh ah khan hi ka fanu hi zeirong dah a thi timi kha doctor hna ka hal hna le doctor hna nih an timi cu hi na fanu te kum khat te hi hi na fanu te kum khat nu te hi minung pakhat nih a tlaihhrem ruangah a si. A tlaihhrem tikah khan a tlaihhrem tikah tin a thir len ruangah khan hi na fanu hi a thluak ah thi a lut i a thimi si ti. Ho dah si hnga tiah a van ruah tikah a theihmi cu a tlangval pa a si. Ngakchia i a pa cu si lo. Natein mah lio i a rak neihmi Khrihfa rak si hlan si i tlangval a rak neihmi mah pa nih cun a fanu te kum khat simi te rak tlaihhrem i mah ruangah cun a fanu kum khat te cu a thi. Vawlei cung sual ciocio zong ah hin him tuk thil hi rak um. Vawlei cung thih ciocio zong ah him tuk thil hi rak um. Hi mah kong hi a tuan hnu ah khan a lung rawk a lung rawk tuk sihmanhsehlaw Bawipa zaangfahnak Bawipa dawtnak a van theih i mah lio i a cangmi thil kha a van cuanh ṭhan tikah a ruahmi zeidah a si ti si ahcun wow ka fanu a thihmi cu a har tuk ee a fak tuk ee. Mah lio caan te i a thinlung te hmanh a bit kho ti lo ngakchia kum khat te hi sualnak ruangah hi pa sualnak ruangah a thimi kha thli man dawp kho lo tiin a thluak a thluak a thi cang i a thi dingmi le ka kut ka tlaih lio ka ruahmi mah kong ka ruah ṭhan bo i ka ruahmi cu atu Jesuh Khrih ka theih hnu i ka ruahmi cu vawlei cung hi sualnak ruangah hin thihnak zong um rih ko lai sual ruangah hin mi zong hi fahnak tampi um rih ko lai sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih cu thihnak in a tho ṭhanmi si ruangah hin amah a zumtu hna vialte cu teitu hna vialte lakah teitu kan si ee ti hi kai fiang ee ti cu pinah cun ti cu pinah cun nikhat khat cu ruakvui vialte lakah ka hngah cemmi a rak phan te lai cu cu zei ni ni dah si la ti si ahcun thihnak hi a ruak kan phum te lai ee te thihnak tu hi a ruak kan phum te lai le mah tik ni ahcun thihnak na teinak khoika dah um thihnak mi fahnak na pek khawhnak cu khoika dah um Bawipa sinin teinak cu kan hmuh cang timi hi mah tik ni ahcun kan au te lai ee te Bawipa min sunparnak co ko seh. Hi vawlei cung kan nun chung cu thihnak hi talei zong ra ko la khalei zong ra ko la kan ruah lo caan zong a rak phan ko la natein zumtu hna cu hi vawlei ah kan ruahchannak hi a dong lo i zungzal sunparnak cio kan phanh tikah hin ruahchannak kan nei rih. Hi tuanbia ka theih tikah hi nu tete kha mi ka theih tikah ka ngaihchia tuk ka ruat ve. Kum khat a simi hi bantuk hin sualnak nge tuah i a va thi. Biathlam a ngan pakul a hme hleili ahcun tungai tete kha mi cu mah hi si ko. Cun thihnak le mithi khua cu mei tili chungah cun an paih hna. Thihnak le mithi khua cu mei tili chungah khan an paih hna. Bawipa min sunparnak co ko seh. Mithi khua thihnak hi vialte hi a ruak kan phummi nih a phan te lai. Jesuh Khrih a rat ṭhan tikah aw zumtu hna vialte nih hin thihnak kan zoh lai i kan mitthlinak kan fahnak vialte zong kha phum chih i kal chih dak si lai i kan mitthli tlak um ti lai lo i fahnak pakhat hmanh um ti lai lo i Bawipa nih kan mitthli vialte a kan hnawhpiak te lai. Kan fahnak vialte lakpiak kan si te lai i mah tik ni ah cun thihnak Thihnak na mi tei khawhnak khua zeidah um? Thihnak mi fahnak na pek khawhnak hmual cu khua zeidah um tiah hin kan au len te la. Tuni caan ah hin Jesuh Khrih nih sual a huat ruangah nang le kei zong nih hua ve ko seh. Jesuh Khrih nih sual nih a chuahpimi thil hna hi a huat ruangah hin sual hi hua ve ko seh. Jesuh Khrih nih sual nak ruangah a thih mi a si bantukin Jesuh Khrih nih hin sual ruangah hi kanmah minung sualnak ruangah a thihmi si ruangah hin nang le kei zong nih hin sual hua ve ko seh. Vawleicung kan um chung cu thi lo kan ton tikah kan ṭap ko la. Natein ruahchannak ngei loin a ṭapmi kan si lo. Kan mitthli tlak hmanh ah ruahchannak ngei buin a ṭapmi kan si. Zeiruangah kan ruahchannak cu hi thlamual ah dih lo i kan tuanbia cu hi thlamual ah dih lo i kan kan sinak cu hika in a dih lo i hika hi cu kan nih nunnak taktak zungzal nunnak a saupi kha a vai thok tu kha si. Hi caan tawite tu kha a dih i caan tawite tu kha a van dongh ta te si i harnak hmete kan tonmi te kha a van dongh ta si cu i Paul nih ai fianmi ka van chim ṭhan la mu. Harnak hmete tu kha a van dongh ka te van si i hi nunnak caan tawite hi kai Bawipa nih a kan hlanh chungmi te kha a van dongh ta te kha si i aw zungzal sunparnak, aw a ngan deuhmi sunparnak, aw Bawipa ṭhatnak kan i hrawmnak amai kan phanh dingmi vialte kha vialte kha Paul nih cun atu ahcun maw ngai in Bawipa kan hmuh he. Sihmanhsehlaw mah tik ni ahcun HD high definition bakin Bawipa kan hmuh ti la le zungzal in zungzal kan thangṭhat te lai tiah Paul nih ai lawmhmi hi nangmah keimah lawmhnak si ve hram ko seh. Nangmah keimah nih kan zohmi hi vawlei cung hi kan lawmh la le kan dam la le kan ṭhat la le kanmah ca kan nun la si loin aw zungzal ca biapi deuhmi hi zeitindah kan i khon la le hi vawlei pumpuluk kan co hmanh si ahcun Bawipa kan neih lo ahcun kan neihmi zeihmanh santlai lo. Aw Bawipa vawlei pumpi nangmah kan pek la ti ah hin Bawipa nih a duh hlei la lo. Tuni ah hin amah a comi Bawipa, Bawipa Jesuh Khrih sinah nun aa hrawmmi cu a sunglawi tukmi nunnak ngeimi kan si. Cucaah sawm le hal kan duh ko hna. Thihnak na ṭih maw? Tutiang ah hin thihnak a ṭihmi kan si rih maw? Na nun i check ṭhan law, na nun i check ṭhan law, thihnak na ṭih rih si ahcun Bawipa min in kan sawm ko. Bawipa fuh ko hna usih. Thihnak nih tei khawh lomi Bawipa kan nei i amah nunnak ai hrawmmi, amah nih nawlbia a tlinter, nawlbia vialte a tlinternak, sual vialte a neih lonak le amah nih thihnak a thawhṭhannak vialte kha Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin ai hrawm khomi kan si. Bawipa nangmah rak hngalhter, nangmah rak ka theihter ko tiah thla cam hna usih, fuh ko hna usih. Oh, tuni caan zongah hin Bawipa ka theih i kei cu thi zong ka ṭih lo timi nan um Bawipa nih thluachuah an pe ko hna seh. Kai lawm tuk hringhran. Mah vialte minung hna zong kha kanmah vialte zong hi kan ruahchannak hi ruahchannak ngei pengmi kan si. Kan ruahchannak hi thlamual pin lei ah a si ruangah hin Bawipa caah nung zungzal ko hna usih. Bawipa caah zungzal caah san a tlaimi thil ah hin nung ko hna usih. Bawipa caah pe hram ko hna usih. Amah kan ton te dingmi ni kha kan na lawmh cemmi ni le kan na ruahchan cemmi ni si ko seh. Bawipa caah kan nung hna lai. Thawhṭhannak nung a neimi nun a neimi kan si. Bawipa Jesuh Khrih vawleicung na rak tlonlen lio ah khan Lazaruh a thihmi na hmuh tikah Bawipa nangmah kha na ṭap ve. La kan ser ning ah hin maw Bawipa nangmah nawl ngeih ding i nangmah hin fekmi a dingmi a hmaanmi pehtlaihnak nei i zo lungnuam te nuam dingmi kan si natein Bawipa na cungah kan sual ruangah hin thihnak hi a rak lut i hi thihnak nih a chuahpimi fahnak zong kha rak um i maw Bawipa mah vialte kha na hmuh tikah nangmah kha na ṭap ve. Aw Bawipa kan Pathian, hi vawlei ah thihnak le harnak kan tonmi hi a theithiam kho lomi Pathian na si lo. Kan na lawm tuk hringhran. Kan sining vialte a kan theithiam piaktu le a kan hngaltu le Bawipa a kan hrawmpitu Pathian na si caah na min kan in thangṭhat zungzal ko. Maw Bawipa, tuzan caan zongah hika i thawngṭha ngaimi hna vialte kan dihlak thinlung ah um seh ti a Bawipa la kan duhpiakmi cu nangmah hi thawhṭhannak na si. Nangmah nun aa hrawmmi hna cu Bawipa kan tho ṭhan ve lai i na hmai ah kan dir lai i zungzal nangmah nih thangṭhat lai i kan mitthli vialte hnawhpiak kan si lai i hi vawlei cung thihnak vialte hna hi Bawipa an tho ṭhan lai i nangmah an zumtu hna cu mah kha kan ruahchannak ngan bik si. Hi vawlei cungah kan mit hi rak kan chiahter ti hlah law, hi vawlei cung Bawipa kan thinlung hi tam tuk rak kan chiahter hlah law, aw zungzal caah san a tlaimi ṭhahnemmi thil pawl ah nangmah pennak, nangmah kauhnak, nangmah thianghlimnak ah Bawipa a buaipimi rak kan siter ko. Paul nih a chim bangin, aw Bawipa ca nan ṭuanmi hi ma hlah u, teima tein ṭuan u law, mah ah hin i buaipi zungzal ko u law, aw hika hin manh lo ngai in um zungzal ko u la kan ti bantuk khan nangmah ca manh lo in um peng ko sih. Thianghlim tein nunnak ah le maw Bawipa, nangmah mission, nangmah pennak, nangmah thawngṭha karhnak ding caah hin Bawipa manh lo ngai tein le siang ngai tein a pemi na fa ding a si khawh nakhnga, aw Bawipa, nangmah tu rak kan zaangfah hram ko. Kan i lawm tuk maw Bawipa, kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Nangmah tu nih sunparnak vialte rak co hram ko. Fapa Jesuh Khrih min lawng bochan in thla ka cam Bawipa ka Pathian. Amen. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh.